Ala message den ɛmɛn wëë kä mɛn tin ca kuɛn ti ciëëni ti raan kɛ cɔwdɛ kɛnɛ gaatkɛ kä ti raan kɛ kɛk mi gɔaa. Ɛn cä ga̱a̱c kɛ yɛ lɔ̱ŋ ɛ tɛ. Kɛ ɣöö mi ci nɛy wä cu nɛy ni ba wä jäk ɛ cië wut kɛ mi thuɔ̱k mi te ciëëndɛ luɔm jɛ. Ɛ ŋuɛ̈t mi dee rɔɔdɛ jɛ single mother, kɔn single mother bakɛ wäni. Mi kun nɛy cɔw rum kɛ yɛ ɛ luthädiɛn mɛ ba raan luɔth kɛ jɛ. Cia lɛl bä la wä cuŋ raan nhiam nath la wä raan ram mi thuɔ̱k bi ruac la wä dit na cum kɛ ruacni kä luɔm kɛ ji̱. Yɛn raan mi tëëkɛ cɔwda nyuur muɔcɛ nɛy kɛ ta̱a̱m kɔn single mother. Mi tëëkɛ ti cu ti wi̱i̱ caar kɛ dee nɛy liɛk kɛ kɛ mɛn ma dee raan rɔɔdɛ jiɛk cɔwä. Cia nɛy moc kɛ ta̱a̱m tini yɛn a guɛɛr guɛɛr nɛnɛ ɛŋu la tharun ɛ kukɔ. Mɛ ci yɛn cua nyuur ɛ kä cɔw raan ba yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ni kɔn single mother ti tini. Di tekɛ pay pɛɛ diɔ̱k. Mi ki̱n rɔ ni jiɛk ram mi gɔaa mi wä yɛn kä relationship. Ci ram mi tekɛ cɔw ci dee nɛn ɛ nyuur ɛ kɛ pɛɛ diɔ̱k la thɛr kiɛn ɛ kukɔ tini kɛn ɛ tɛk tɛk kɛn ɛ kɔɔth dhɔli.